Otpjevam ti ja mojoj Fati na sabahu, a već pristavio u onu veliku džezbu i pripremio nam polokum da se rahat ispričamo i zaboravimo tersluke od neki dan. Kontam nešto na ove današnje hanumice, ne do mi, dragi Allah, sa njima deverat. Nisu više žene ko što su nekad bile, a meščini nisu ni muškarci. Nej se. Popismo mi pomjerušu i razgovoršu, i svak za svojim poslom. Fata ode trehnut one ponjave iz ganjka, a ja ode u cvijeće da vidim, reko, jel mi onaj hadžibeg ispod kuće propupo. Kuće, reko, ranije, al šta znaš, ove vrućine, pa reko, da vidim. Merhaba, Uzejre! Okrenem se, kad komšija Zulfo kale mi jabuku. Merhaba, ja, hoće li se primit? Bezbel da hoće. Znaš da se u mene sve primi. Znam, reko, ko kad si ti fine ruke, a bome neće u svakog, valjda i biljke prepoznaju insana. Rondal ti Fata još moj, Uzejre. Jok ona, a otklen ti znaš moj Zulfo da Fata ronda. A imam ja Facebook moj, Uzejre. Znam i čitat. Aha, a kako tvoja Đulca? Je li malo bolje? Jok ona moj, Uzejre, da Bog da ikad više bude. Ova naka bolešćina, Allah selamet, vratila je u mladost, eno je baka mi se. Kaže, moram kod Jaranica na Pirin brijeg i u Arapovu. Ko biva da se dogovore šta će obući za nake igranke u domu na vratniku. A najgore mi je moj, Uzejre, čim ustane i vidi mene da sjedim i čitam novine, digne na me hampu. Veli, diš se, idi traži posao, šta si tu zasjeo? Ja joj velim, šta ti je ženska glava, ja sam u pemzi, a ona ni mu kajeta. Kaže mi, vala si mi dodio više, mala djeca ti ne radiš, samo sjediš i čitaš novine po vazdan. I šta ti, moj Zulfo? Šta ću, moj Uzejre, spremim se i ko fol ode tražit posao. I tako svaki dan, a više mi je život dodio. A sve gore i gore, haman ko da i nije više na ovom donjalku neg sebe smjestila birvaktile dok je mlada bila, pa ne umijem ti ni kazat. Sabur moj, Zulfo, ne znam šta bi ti drugo rekao. Ja, moj Uzejre, meni je deverat, a da mi je Bog do žena u pameti, plaho bi mi bilo. Nešto kontam, šta sve ovaj insan devera, Allah selamet. I tek vako kad čuješ, skontaš koliko si rahat i da nije ovih priča, insan bi mislio da je njemu najgore. A bome nije. Uvijek ima gore od goreg, ko što ima i bolje od boljeg. Ja šta?